Ekipa konjunta asegura joven ida ne'ebé alegadamente na'ok motorizada iha área Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha segunda kalan ne'e, liuhusi Servisu Informasaun Polísia Nasionál no ekipa husi CNI desloka ba munisípiu Aileu, hodi asegura joven mane na'in ida ho inisiál AC, ne'ebé alegadamente na'ok motorizada ida iha loron 28 fulan Jullu tinan 2026, iha área Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau. Hafoin DENSIC simu keixa husi na'in ba motorizada, Diresaun Servisu Investigasaun servisu hamutuk ho Komandu Munisípiu hodi buka informasaun no konsege hetan informasaun husi ekipa konjunta sira katak suspeitu iha hela munisípiu Aileu. Ho nune'e, Komandu Munisípiu Aileu servisu hamutuk ho ekipa konjunta konsege asegura suspeitu AC iha munisípiu Aileu no prende evidénsia motorizada ho marka Honda Beat kór mutin ho xapa matríkula 6.4469, maibé dokumentus iha motorizada laran hatudu katak xapa matríkula AA.6947, hanesan ho motorizada ne'ebé mak lakon iha Hospital Nasionál Guido Valadares. No mós rona deklarasaun husi suspeitu katak sei iha tan motorizada haat seluk ne'ebé alegadamente nia na'ok iha área Manleuana, Raihun, Hera no Metinaro, maibé fa'an ona. Nune'e Komandante SIPN hatún ona diretiva ba ekipa servisu hodi intensifika buka tuir autór sira seluk ne'ebé ho grupu oioin envolve iha kazu na'ok motorizada iha kapitál Dili no mós munisípiu seluk. Hafoin asegura tiha suspeitu, xefe ekipa servisu entrega kedas ba Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál ho evidénsia motorizada rua hodi halo investigasaun no dadeer oras 72 molok submete ba prosesu sira tuirmai. Notísia ne'e publika GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Diretór Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, maibé seidauk bele fó informasaun tanba la'o hela viajen ba munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.